Suru goro na tumi, suru goro. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Shraddhaban upasok upasika, te amatte Karuna Buddhist Society manujunotte, dayok dayikagunotte, bekkunotte ecche dinno hub mamatte punnomoi ekko din de. Binne hoite arombo gurinei ecche ei hiyongot, ecche bille madanneyo, ei sonda somoyot ami hajar batti anginei, Bhogoban Buddho Tothagoto Somyak Sombuddhore upohar mulok othoba sroddha deganai ami, degebatte ami ecche, sroddha gyapon guribatte ecche ami hajar batti angi angai, tarpor indi phul tul jabotiyo daniyo drobbo ami binne madannot egottor gurinei, dan gurinei ami arokkan, hi hoide, borot, boro mohoti punno onusthanot ami ongshogrohon gurir. Te bishes guri iyenot monot ragebade, je prothom barot guri madit, udonot, slab boji udonot, nuo iyenot, tarpor nuo Buddho, bekkani prai nuo de, bekkani nuo. Te bojor buyo poralloi, aro nuo bojor ebo. Te ami pratna guribong, bekkunor monot ei dhoron guri notun notun bekkani iye asha borosa ebong notun notun iye oi, monaniyo notun oi para, puronor ja iye age, iye oi, hojora, mono bidire hojora, manjor proti hojora, ini bekkani doi jokkoi, iye jokkoi, ondokarot batti ekko jalade jani por oi, thik siyani ei battiyan ami jallonge, Tothagoto Somyak Sombuddhor proggar alore ami iyen somman degana ijebe ami guri. Te inot aro Ades Buddho yo agon. Te Ades Buddho ami se uddesyo ami dan guribong. Te ikko ikko guri Buddho lore. Ei Buddhor gun, ami Buddhor pujitte banana bagana noi de. Bhogoban Buddho bana bana dhyan sadhana gocche, Buddho lab gocche, siyanot noi. Te Bhogoban Buddho Buddho gyan lab gocche, Bodhi gyan lab gocche, te Orohotto lab gocche. Te amatte hi proyojoniyo, amatte hi, hitte ami respect gorar, hitte respect gora pore, hissu amar related gora poribo. Etallai ei Somyak Sombuddho ekko jonmade hub oti durlob somoyot ami se iyeni, hi hoi, durlob iye jinisani ami upolobdhi guri no parile hi obo? Jara gyani, gyanotte iye, utton di agon, utton ugure agon, tara iyen matro iye, upolobdhi guri paron. Tale jara upolobdhi guri paron, tara honodin Bhogoban Buddhor, Tothagoto Somyak Sombuddhor baire no jandoi. Ikko iye mui songkhepe ikko sutror iye saramso hoi dong. Ikko ek somoy ikko iye Bhogoban Buddhor amolot ikko upasok elode, iye, sibe nangan otte Pingiyani de, Bhogoban Buddho amolot Pingiyani elo. Te Pingiyani ek polla ek somoy Bhogoban Buddhor Sravasti nogorot elode lokkene, iye, Onathapindok asromot, asrom bolte iye, hiyongot elode lokkene. Te se somoy budi ikko iye elo, Brahmon. Brahmon elode sibe otte Lichchhavi unottun, Lichchhavi raja unore te ham guri de. Te ek somoy ham guri dede solat, te sat di bocche pagna dino mai, se Pingiyani honde se iye, sibe je Brahmon, se iye, ui karono pali honde se Brahmone ham goratte se iye guri ejer, iyettun, Sravasti iyettun, hiyongottun guri ette ette. Te pijor gotte utare, ute se karono pali pijor gotte Pingiyani Brahmonotto sat di bocche iye, huttun ejor. Otte mui Bhagavad Gautam Buddho jiyong, sittun ejongotte, iyettun, Sravasti iyettun. Te iye hotte se somoy do Bhogoban Buddho somporke onek nana kisu sunam iye oye, gyani, pondit, orohot, nana kisu mane tar sojje. Te iye hotte, iye karono pali pujor hotte, "Accha Brahmon, tui hi mone goros Bhogoban Buddho? Tar gyanor sima, tar gyanor poridhi, othoba gyanor nirmolota huddur mone goros tui? Tui tare hi pondit mone goros, gyani mone goros, proggaban mone goros?" Honna pujor hotte karono pali, Pingiyani Brahmon. Te Pingiyani Brahmon hotte, "Mui honna Bhogoban Buddhor gyanor poridhi mabibatte, siman mabibatte, nirmolota iye guribatte, mui honna de, mui hissu noi. Borongso soman manje, ta dokke soman manje hobor pebo tar gun huddur. Arokko Buddho, ta dokke arokko Somyak Sombuddhoi sei gunani hobor pebo de, mui hissu noi." Te hotte iye, karono pali hotte, "Boh, tui do Bhogoban Buddhor joto bode prosongsa goror, tui do joto bode sroddha age tar proti. Mui honna de prosongsa gotton Bhogoban Buddhore." Te hotte pasatta pasadu, mane prosongsoniyo manuchunor prosongsa pai de, mui hissu noi. Te emon bhabe pori gore. Ta udahoron sorup hotte, udahoron bidire dong hotte. Dhori, iye, mui, ikko manuj dhori hub iye, hi hoi, sreshto ekkan ami hoi dibo, iye hoi di, sot jinis hei. Ego mane siyen emon bhabe suot te siyen ton ok ba jiguno jinis, emon bhabe suot, soitte ton doi bhat helo othoba iye elo. Te hi aro onno onno sonnedi ton doi akorshoniyo obo na? Hi te no pebo. Duri te ekko iye, emon bhabe ekkan soitte jinis helogoi. Te isen sangadik priyo guribo, te senot oi jabo de, sen pebatte jabo de. Hintu ui nimno je sonnedi iyeni, iyeni sini onobatte sini no do. Thik senne olode Bhogoban Buddhottun tui jokke nahi dhormo hoda sunibi, Bhogoban Buddhottun jebe, tui jokke dhormo hoda sunibi goi, aro iye desona sunibi. E senne onno manjot ja iye jebar mone no hoi. Onno aro onno sramon elak, brahmon elak, onno onno dhormiyo guru elak, tarattun dhormo hoda sunibar no jai. Bana Bhogoban Buddho dhormo hoda iye. Aro ekkan hotte, ikko manuj dhoricche ikko iye modhu pindo honde, modhu pindo honde iye, hi hoide, modhu pahar, modhu iye ai. Modhu pahar jodi hele, manuccho jittun hado sat, mane hub soitte midi o, modhu jodi ami jittun iye jannore hedong sat, hele midi, hele midi suot. Thik senne Bhogoban Buddho tui jokke tui jebe, dhormo hoda sunibegoi. Emon bhabe ta hodani suot, emon bhabe tar iye sorgo norogor iye hoda hoi, emon bhabe mane iye ar mane hissu no lage. Tar senotte misti iye tripti bekkani oi jai. Durit gore aro to, aro iye pingiyani aro udan dette. Durit to ikko manuj hub tired oye, berade, berade, berade. Rodomai, 7 di bojor rodomai, berade, berade, hub tired oye, pani haj, pani do haj gora hi gore. Durit te ekko pon ikko bil dekki. Biret ikko iye pukur ikko dekki, iye pukur mane honde pond o, lake hodo se dhoronor guri. Pon pani, pon bank age senot se iye. Tarpor paniniyo pon poriskar. Te se hi gurilo te mone mon jokka guri gaj dilo, mone mon jokka guri gaj dilo, te pani helo, jerelo. Ekkore te sontritto noi, oi. Thik senne tui Bhogoban Buddho jodi jacche oi, apni jodi iye dhormo hoda sunocche di oi. Thik amaro je iye ontorot, monot je iye age, durdosa mane nana hissu onno iye, iye age, bekkani jore jai oi. Thanda pani jore jai, jore jai, thik senne bek jore jai. Emon bhabe Bhogoban Buddho desona di jan, desona de, desona iye gore. Manjor mon, suk, duk, ja hissu age, indi bekkani iye oi. Aro ekbar hotte, aro ekkan hotte iye bigyani, aro ekkan udahoron hotte, dhoro ikko tumi ikko manuj hub roge akranto oye, morong morong oye, morong morong oye. Te ikko dokko, dokko ikko doctor-e, te hotat guri te doccheyo, othoba daru diyo te, kisukkonor moddhe dhuri, hoyek ghontar moddhe othoba ekdinor moddhe se ore gome dale yuri pare, sikitsa gurinei gome dale gom guri pare. Thik senne Bhogoban Buddhoyo ese doctor bo dokke, dokko doctor dokke. Manjor je sok, duk, domonosso, namodiyo je iye age ontorot, sok, poridebe, dukko, domonosso je age, ini bekkani te daru age, te disano doctor. Mui ei ini diginei mui Bhogoban Buddhore iye rong. Te sini hone oi last-ot hi oi, iye se Brahmono, te do onno dhormo, te do Buddho bhokti noi do, se jibe pejor gore karon bole Brahmone te hi gocche. Ta hodani sunine emon bhabe ude bistarito oye, bigyani Brahmone emon bhabe bistarito oye, Bhogoban Buddho hub sot sutro bo. Te hi gocche, ta hamottun iye gurinei, iye, sochorachor se Brahmon ekkan habor thai de, tomar do guri jani habor thai, iye gurinei, iye, ami gurinei, iye, mane respect ijebe, sroddha ijebe, iye, adu parinei, Bhogoban Buddho je mukkendi age, Bhogoban Buddho siyot uposthit nei, hintu te jindi age Bhogoban Buddho je mukkendi, se mukkendi, iye, thiginei, tin polla namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa gurinei, iye, Bhogoban Buddhore respect degi, se Brahmon hoda suni. E se notta notta mui tore suni onek dhonnobad der mui, hub ottento khushi tui je iyan jore tui more mui pot ariye lungi, tui more pottan degei dile de dokke olo. Ige tui ikko hi hoi pile ullo guri tole, sibe uguri dile de. Tui ondhokarot, mui ondhokarot elo, tui more ikko iye batti angi dile de, torch light dile de more. Mui se dhoron guri mui kichu guri mui se Somyak Sombuddhor upasok, upasok ijebe mui hi gurim, mui Triratnor soron grohon gurim, mui jettun duri more upasok ijebe mone gor, mui se dhoron hi gocchi de. Te so tumi emon bhabe se amolot Bhogoban Buddhor lagot peye amolot Bhogoban Buddhor iye amolot se upasokko, Bigyan upasokko te Bhogoban Buddhor je dhoronor gurinei udahoron dide iye gurilo. Tumi so huddur porjonto tar dhormor gun tujje, huddur spiritually tara unnoto, huddur develop. Te amaro tale aste aste chesta gora poribo. Buddhor bhokti je ani paribe, siber ontorot sob somoi suk de, ontorot ono kichu bada bigno ebo, jor boye jor jat thakte ebo, somajot baji thale ajkal nana kichu ebo, nana kichu challenges, life anote challenge, bujile? Te tale se challenge-ani ragebatte olode adhyatmik dhormo lagede amatte, adhyatmik dhormo lagebatte ole ei dhoronor punyo onusthan lage. Bhogoban Buddho hi desona gocche sini suno pore aste aste guri. Bhogoban Buddho hi dhoronor mohapurush elo, se dhoronor gunani aste aste guri sunile, dunile, ebong ami jodi amar life-ot apply guri di oi, ami jodi ayotto guribar se di oi, sekkete ami dhormo obong aste aste, aste aste. Etale otte hini guri de. Ami ei je tumi kosto guri ghum, ghum eje, bekkunottun ghum eje, amar ei hi age. Bekkune tired, tobu tumi je enot je uposthit guri agogi, iyenot je dedicate goror, ei hiyongotte, dhormotte, ittune adhyatmik sugotte, ihologotte, porologotte, ei iyeni, ei punyoni tomatte iye obode. Tai ami iye guribong kene, mui se iye besi no homar ar, ami Buddho bhokti ontorot ragenei, ei mule je Pingyani Brahmone je hoye, Bhogoban Buddho se dhoronor rog bedi suk iye gom gorede, iye marattok rog bedi gom gorede dokke ikko Bhogoban Buddho doctor. Amar je sok, dukko, domonasso iyani bekkani je Bhogoban Buddho guri pare, se Tothagoto Somyak Sombuddhore ami ini puja ijebe, somman ijebe, ide upohar ijebe ami icche hajar batti dan gurinei iye guri pujo guri, iye bekkani pujo. Ar ami not prodip iya gilan prottoi, phul, phul jabotiyo bekkani iye gocche ami shrestho bhabe, ami ja pari se dhoron guri bane bane gome dale dole gurinei somman sujog ami iye gocche. Teni hotte amar bekkani amar sroddha gyapon gorana, somman gyapon gorana, Tothagoto Somyak Sombuddhore, hitte te hotte sasta, te hotte pot degede, manuchunore pot degede, dukkor muktir pot degede ekmatro Tothagoto Somyak Sombuddho. Se Somyak Sombuddhore ami je upohar ijebe, iye, somman ijebe, ini ami iye guribong, bekkune guribong. Ei punyor phole ami jate sob somoi ei shoktini, ei punyo shokti, adhyatmik shoktini ami jate dhuri ragei pari para, ebong ami ja kichu ami jodi life-ot challenge ase, ini bekkani ami otikrom guri pari, otibahito guri pari para, gome dale face guri pari para, bekkune ja, bekkunor iye, sele apod bipod ini bekkani hadi jai para ei punyor phole, ebong ei je jara osuk ekkena, osuk agon, ei osuk bisuk agon, bekkune tara iye gomon para jadi jadi ei punyor phole, ebong ei nuo je amaro dibe tinno mas age, nuo bojor je sumibogi, nuo bojoror iye, umillo hullo muduk guri, nuo bojorot do jodi no hong, iyogan je or, goran je or, senot do amar notun guri life ekkan iye oi para bekkunor suge sante ekota gurinei guri pari para bekkune, hi hoi, ekkui somajor ekkui manuj, bei bon, oi, poribaror manuj dokke, binne sodo bidire dokke, bei bon, puo saba dok guri, ekkui poribaror manuj dok guri ami bekkune iye guri pari para, iye hoi, egottore hoda dora docche gurinei, ebong bhul truti oleyo map di di gurinei, nijo manujore jeinei map de, puri pelayo bhul guri de. Thik se dhoronor sogondi ami sei pari para, se punyo shokti amar iye ok, ei punyor darai icche je kothin sibor dinot je ami guri ei punyor darai tomar bekkune jate last-endi ei Bhogoban Buddhor je desito sot dhormo, sot dhormor podondi adine ami bekkune jate dukkottun mukti lab guri pai para, ei punnoni upokari ok, se gurinei ami sal egottor onei oi Bhogoban Buddhor uddesyo gurinei Buddho pujo guri bindabada bondona guri. Sadhu, sadhu, sadhu. Tale egottore. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, ete Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuparuttamaṃ. Buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena dhammañca tividhaṃ varaṃ. Dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca tividhuttamaṃ. Saṅghe yo khalito doso, saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Yo sannisinno varabodhimūle, māraṃ sasenaṃ sujitaṃ jinitvā, sambodhimāgacchi anantañāṇo lokuttamo, taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ, mokkhappavesāya ujū ca maggo, dhammo ayaṃ santikaro paṇīto, niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo, santindriyo sabbamalappahīno, guṇehi nekehi samiddhipatto, anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Iccevamaccantanamassanīyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, tassānubhāvena hatantarāyo. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbārivijayaṃ athāpatto sabbaññutaṃ satthā, vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā, ahampi te namassāmi, bodhirājā namatthu te. Ghanasārappadittena dīpena tamadhaṃsinā, tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Gandhasambhārayuttena dhūpenahaṃ sugandhinā pūjaye pūjanīyaṃ taṃ pūjābhājanamuttamaṃ. Sugandhiṃ kāyavadanaṃ anantaguṇagandhinaṃ sugandhināhaṃ gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Guṇopetaṃ etaṃ kusumasantatiṃ pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumenanena puññena metena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyāti yathā idaṃ me kāyo tathāyāti vināsabhāvaṃ adhivāsetu no bhante. Pānīyaṃ parikappitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Sugandhaṃ sītalaṃ kappaṃ pasannamadhuraṃ subhaṃ pānīyametaṃ bhagavā paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Adhivāsetu no bhante gilānapaccayaṃ imaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Adhivāsetu no bhante sabbaṃ saddhāya pūjitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Imāya buddhapūjāya kathāya suddhacetasā ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo loko hotu sukhī sadā. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso varada saṃvaro tusso varada sambuddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho konāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca tepi maṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena Hantu tesaṃ upaddave. Devo vassatu kālena sassasampatti hotu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā anumodantu sabbasampatti siddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe bhūtā anumodantu sabbasampatti siddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe sattā anumodantu sabbasampatti siddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu sabbadukkhā pamuñcatu. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ accayaṃ khama me bhante bhūripañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ accayaṃ khama me dhamma sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ accayaṃ khama me saṅgha supaṭipanna anuttara. Sādhu, sādhu, sādhu. Osubidha nei, monan just ekkena control guribar chesta guribatte. Te oye, prothome nijore tumi moitri guriba, mui sukhi om, mui dukko bihin om, mui bek apod bipodottun mukto om, mor jate hingsa ninda no thai para, mui jate sukhi ong para, dirghayu lab guri parong para, se iyan prothome nijore iye gurinei, moitri gurinei tar porte baire manuchchun jo ma bap, bei bon, attiyo sojon ebong onno bek manuchchun, bek prani, senne gurinei sale bekkun ami honestly, at least ei muhuttobot 1 minute, 2 minute son ami sale honestly, humbly, genuinely ami sale moitri bhabona guri prothome ami nijore nije guribatte, mui honar por aste gurinei tumi iye hoyo de, mui honar por mui follow goccho. Ahaṃ sukhito homi, niddukkho homi, avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Ahaṃ viya mayhaṃ ācariyupajjhāyā mātāpitarohitasattā majjhattikasattā verīsattā sukhitā hontu, niddu Sukhā hontu, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā sukhitā hontu, niddukkhā hontu, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā sukhitā hontu, niddukkhā hontu, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā sukhitā hontu, niddukkhā hontu, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muñcantu. Sadhu, sadhu, sadhu. Bekkunor mongol ok, bekkunor mongol ok. Oi, guri no pare uyo, nole 1 minute, 2 minute, 2 sopta guri na undi, sik mane. Aro thum gurinei, thum guri, iyenot sat guri, sat guri bara dekkan aro mui modorong. Iye gurinei icche, ikkine je gurilong bille madan no ai. Jemon tumi onek somoy iye ashirbad pebatte, guri pebatte, iye gorode, iye hoi, osto poriskar dan goro, sutro sunogoi, iye goro. Te iyan iye guri paro tumi, bille madan nei ai, bille madan nei ai, bondonare iye hi guriba, phul tul aniba, othoba phul tul tomar ghorot no thele, hiyongot thele, hiyongottun hi guriba, iye, ui je than hodora on, hodora todora se gilas protto pani tani cha ta guri diya, tumi ja kichu drinks trinks ani anai, tumi ekku bille madan, iye, evening puja honde, evening puja, Buddho puja guri pare. Te sini tomar, iye, hi gora puribo, te icche gocchong di mui, uni uni, tale se dhoronor gurinei mui segedi parim je tumi hanjuri guriba, se dhoronor hi guriba. Te ini tomar mon manosikota pobitro, tomar jemon hajar batti mano, onno kichu mano ai, te iyeno ekdom manye tumi pariba. Binne madan ei dhoro 100 bar bondona guribo, tomar manuj tale, manuj bolte tomar ek bondhu bandhob tale anyo somoy tale anyo bondona guri paribo de. Iye birat ekkan ashirbad do. Ine phul tul puji guri pariba, hajar batti dan guri pariba, iye guri pariba, ine ekkan mane iya manye sere di pariba, anyo. Sri Lanka do goron, onyo dejo do goron, onyo bodo ni goron. Mane ami no guri degi. Iyen haram no, iyen haram no. Ei sege dilung oi sale. Te oi sale notun guri bekkune sadhu, sadhu, sadhu. Bekkune tomare dhonnobad, dhonnobad ki punyo dan guri bekkune, bekkune tumi thai dago je iye nana kichu guri iye hocche ta hana tana age para. Sunibare guri no paribong ar iyot.